عظمة حق النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъ доккха хиларх лаьцна дуьйцур ду вай Дала мукъалахь шайх Нуруддин яздинчуьнца. إن إيتاء العظمة حقها واجب في كل آن وبين كل قبيل. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доккха адам хилла бохуш дийцира-кх вай. Воккха хилла иза, воккха стаг хилла иза бохуш. Хенаца, дегӀаца а бохург дац иза доккха адам хилар бохург, воккха стаг хилар бохург. Шен дахарца а, леларехь а воккха хилар. И воккха хилла, и ду-кх иза вай дуьйцуш хилар. Великий адам хилар вай гӀазкхийн маттара аьлча. Оцу воккхалла бохуш долчун хьакъ дӀадалар, и лардар, и кхочушдар ваджиб ду, и декхар ду иза, даим, массо а заманахь а, массо а агӀор воккхалла бохуш долчун. Цхьа адам, доккха адам и хилчи, цуьнан шен хьакъ ду, хӀунда аьлча цо шена гонахь болчарна шен дахарехь а, хӀокху лаьтта тӀехь цо юьтуш йолу лар йоккха ма ю, цуьнах хуьлуш болу пайда а боккха ма бу, тӀаккха цуьнан хьакъ а доккха хуьлу. Иштта воцуш волчуьнца дуьстича иза. Цундела боху шайх Нуруддина, оцу воккхаллин хьакъ дӀадалар, иза кхочушдар я и хьакъ лардар, иза ваджиб ду массо а заманахь а, массо а агӀор а. وإن النبي صلى الله عليه وسلم أعظم مخلوق خلقه الله تعالى. Ткъа вай пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Дала кхоьллина долчу кхолларшна юкъахь уггар воккха, уггар везниг ву иза. Уггар деза, уггар доккха Делан кхоллар ду иза. Кхоллар бохург ду, цо мел кхоьллина долчу хӀуманна юкъахь, адамашна, жинашна, малайкашна, стигланашна, лаьцна массо а хӀуманна юкъахь уггар доккха Делан кхоллар ду иза, уггар воккха верг ву иза, царна массарна а юкъахь, уггар великий бохург ду-кх, уггар веза верг. وهو أفضل الخلق على الإطلاق. Массо а агӀор, массо а кепара, массо а кхолларалла, дерриге кхолларалла уггар веза верг ву иза. Дала мел кхоьллина долчу хӀуманна юкъахь уггар веза верг ву иза. Уггар воккха верг ву иза, уггар веза верг ву иза. Делан кхолларна юкъахь. هو سيد ولد آدم. Адам берийн эла ву иза. Дерригений массерий Адам бераш вай аьлча, Адам пайхамар ву иза, Ӏалайхиссалам. Вай массерий а да волу. Дерриге адам цуьнах схьадаьлла а ду. Оцу Адам берийн, дерриге адамийн эла ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وهو هادي البشرية ومنقذها. Яра адамаша, адамалла, человечество бохург, нийса некъа тӀе нисдина хилларг а, иза вочунах кӀелхьардаьккхинарг ву иза. Дуьненахь ша вехачу хенахь даьккхина хилларг ву иза, и бахьана долуш тахана а кӀелхьардолуш схьадогӀуш, нислуш схьадогӀуш ду иза, эхартахь, къематдийнахь и адамаш кӀелхьардохур дерг а ву иза. Уггар доккха шафаӀат дийцира-кх вай. Къематдийнахь хир долу, Дала къаьсттина цунна делла долчух бохуш. ومخرج الناس من الظلمات إلى النور. Боданашкара адамаш нуьре, серлоне арадаьхнарг ву иза. Делан дин дарца царна, Делан дин довзийтарца царна, шен дахарехь цо ша и уггар кхачаме долчу кепара, уггар дикачу кепара лелорца. وخصائصه وفضائله تعز على الإحصاء وتضيق على الاستقصاء. Дала къастийна цунна шена делла долу дозаллаш, цунна шена делла долу дозаллаш, вуьшта цуьнан хилла долу дозаллаш гулдина ца валлал, дагардина ца валлал дукха ду. Вай дийцинарг вай дуьххьара ма-аллара коьрта-коьрта дерг дара. Уггар алсам девзаш хилларг дара. Ткъа цуьнан дозаллаш а, Дала цунна делла долу дикаллаш а уьш дийцина ца валлал, дагардина ца валлал, гулдина ца валлал дукха хилла ду. Делера салават-салам хуьлда цунна. وكل جانب منها يوجب له صلى الله عليه وسلم حقوقا على العاقل. Бусулба вай ца баьхчи а, цуьнан умматах верг вай ца баьхчи а, деккъа хьекъал долуш волчунна а тӀе декхар хилла тӀедужуш ду, оцу дуккха а йолчу цуьнан агӀонех цхьа агӀо хьалаьцчи вай. Цхьа агӀо вай хьалаьцча. Оцу хьекъале волчун агӀор цуьнгара оцу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамарехьа цуьнан бакъонаш хилар, бакъонаш тӀеэгар, хьакъ хилар цуьнан, цуьнан агӀор. Вай жимма хьалха ма-дийццара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьегна долу къа, цо лелийна болу некъ, цо деана долу дин бахьана долуш адам жахӀлаллегара Ӏилманга а даьлла, бусулба нах, бусулба уммат, уггар деза уммат, цивилизацешна юкъахь хьалхара долу уммат цо кхолла а кхоьллина, и бахьана долуш, и Ӏилма а, и кхетам а, и серло а бохуш долу хӀума адамашна юкъахь юха даржа а даьржина, таханлерчу хьоле керста нах тӀехь кхаьчна хилла хилча, и бахьана долуш. Ткъа цуьнан и дуккха а йолчу оцу дикачу агӀонех, оцу дозаллех цхьа агӀо бен схьа ца лаьцча а, цо дахарехь бина болу Ӏаткъам бахьана долуш, асар бахьана долуш, лар бахьана долуш, хьекъале волчо ала а, тӀелаца а догӀуш, тоьуш хир дара иза, шена а тӀехь хьакъ ду-кх цуьнан агӀор лардан дезаш аьлла. فكيف بالمؤمن الفاضل, дика волуш волчу, Делах тешаш волчун агӀор муха хир дацара иза тӀаккха? Вай хӀинца вийцинарг иштта а воцуш волу, деккъа хьекъална тӀедоьгӀна хьожуш верг вара вай хӀинца вийцинарг. Ткъа дика а волуш, Делах тешаш волуш волчу бусулба стагана тӀехь хӀумма дийцина ца валлал дукха а, доккха а ма хуьлий и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, агӀонгахьа лардан дезаш долу хьакъ. Цуьнан бакъонаш эр ду вай. فحقوقه صلى الله عليه وسلم كثيرة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бакъонаш, вай лардан дезаш долу цуьнан хьакъ, цуьнан агӀонаш, и бакъонаш дуккха а ю. Къаьсттина бусулба нахана тӀехь. قد صنفت فيها المصنفات. Оцу бакъонийн хьокъехь церах лаьцна яздина жайнаш ду Ӏелам наха. Церах уггар гӀардаьлла девзаш дерг оцу жайнашна юкъера, шайх Нуруддин ша ма-аллара, Ал-Къади Ӏияд олуш хилла волчу Ӏелам стага яздина долу «Аш-Шифа би таӀрифи хьукъукъил Мустафа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», аьлла, иштта и цӀе йолуш долу жайна ду, уггар гӀардаьлла Ӏелам наха Ӏамош долуш, девзаш долуш долу жайна. وقد ذكر الله تعالى أصولها الأساسية. Оцу Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъ, цуьнан бакъонийн коьрта долу баххаш Аллаха, субхьанаху ва таӀала, Къуръан тӀехь хьахийна ду. Коьрта дерш. Уьш дуккха а ду, и баххаш, я и бакъонаш дуккха а ю. Цуьнан хьакъ хилар агӀонаш, цуьнан дозалла иза дуккха а ду. Делахь Аллаха Къуръан тӀехь цуьнах коьрта дерш, цуьнан баххаш хьахийна ду. Вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, лардан дезаш долу хьакъ, цуьнан баххаш Аллаха Къуръан тӀехь хьахийна ду: «نوضحها لك في ضوء هذه الآية القرآنية». Ша хьуна дуьйцур ду хьуна, хӀай бусулба стаг, хӀай бусулба зуда, и коьрта долу и баххаш дуьйцур ду хьуна ша Къуръан тӀехь Дала аьлла долчу хӀокху аятехь хьахийна дерриш, цо цигахь дийцинарш, и коьрта долу хьакъаш дуьйцур ду хьуна ша, и коьрта йолу бакъонаш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ларъе езаш йолу, юьйцур ю хьуна ша, боху шайх Нуруддина: «فالذين آمنوا به». Ткъа цуьнах тешна берш, боху Аллаха, и дика нах буьйцучу хенахь, декъала хилла хир болу нах буьйцучу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйцуш ву иза. Цуьнах тешна берш, «وعزروه», цуьнан лерам бинарш, «ونصروه», цунна гӀо динарш, «واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون». Цунна тӀе доссийна долу нуьрана, серлонна тӀаьхьабаьзнарш а, уьш бу и декъала хилларш, боху лекха волчу Аллаха. Массо хӀума хуьлу тӀаккха кхузахь дуьйцуш дерг, хӀун хуьлу кхузахь? Аллаха, субхьанаху ва таӀала, пайхамар хьакъ довзуьйтуш дуьйцуш долу хӀума, я цуьнан баххаш, шайх Нуруддин ма-аллара, «آمنوا به», цуьнах тешар а, «وعزروه», цуьнан лерам бар а, цуьнан сий дар а, «ونصروه», цунна гӀо дар а, «واتبعوا النور الذي أنزل معه», цунна тӀе доссийна долу нуьрана тӀаьхьавазар а, серлонна тӀаьхьавазар а. Цунна тӀе доссийна долу нур, цунна яийтина йолу серло, иза Къуръан ду иза дуьйцуш дерг. Дела Аллаха къамел долу жайна ду иза. Иштта и хӀуманаш хуьлу и цуьнан хьакъ лардарехь баххаш ларалуш долу хӀуманаш, коьрта лардан дезаш долу хӀуманаш. أولئك هم المفلحون аьлла тӀаккха Дала, и хӀума лардинарш, и хӀума динарш, и хӀинца вай дийцина долу хӀума, уьш бу декъала хилла берш аьлла. ТӀаккха и хӀора а ша-ша доккхуш дуьйцу шайх Нуруддина, вай тахана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, агӀора лардан дезаш долу хьакъий, бакъонашший церан баххаш санна довзуьйтуш уьш. Хьалхарлерниг الإيمان به، صلى الله عليه وسلم. Аятехь деана ма-дарра, цуьнах тешар, цуьнах тешнарш аьлла дара-кх иза дуьххьара догӀуш дерг аятехь. Цуьнах тешар бохург хӀун ду аьлчи, الإيمان به صلى الله عليه وسلم أنه رسول الله إلى الناس كافة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъ доккха хиларх лаьцна дуьйцуш ду вай, цуьнан хьакъ лардан деза бохуш ду вай, и лардечу хенахь, и цуьнан хьакъ лардарехь коьрта долу баххаш дуьйцуш ду вай. Оцу баххах дуьххьарлерниг цуьнах тешар ду. Цуьнах тешар бохуш дерг хӀун ду? Вай лардан дезаш дерг. Цуьнан агӀор, цуьнан бакъо ю иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъо ю иза вайна тӀехь, вай ларъян езаш йолу, цуьнах тешар. Вай иза АллахӀан элча ву аьлла тешар ду иза, массо а нахана ваийтина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элча ву аьлла вай тешар ду иза, массо а нахана ваийтина волу. على مدى الزمان والمكان. Дерриге заманахь а, ерриге меттигашкахь а, даима цхьатерра массо а нахана ваийтина волу АллахӀан элча ву иза аьлла, Делан элча ву иза аьлла, вай цуьнах тешар ду иза. وأنه خاتم النبيين والمرسلين. Иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарийн а, элчанийн а мухӀар дина хилар, мухӀар ду аьлла вай тешар а ду иза. Шел тӀаьхьа кхин цхьа а пайхамар хир воцуш вай хьалха ма-дийццара. وأن كل ما جاء به حق وصدق ويقين. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу цо, дийцина долу цо, хьехийна долу хӀума дерриге а, иза бакъ а ма ду, иза нийсо а ма ю, иза билггал долу хӀума а ма ду аьлла вай тешар а ду иза. Пайхамарх тешар дуьйцуш ду вай, и тешар бохуш дерг хӀун ду аьлчи, и хӀинца вай хьадуьйцуш долу хӀума ду иза, вайгахь хила дезаш долу. Вай лардан дезаш долу хьакъ ду иза Делан элчан агӀор, Ӏалайхиссалату вассалам. والاعتقاد بعصمته. Иштта цу юкъа догӀуш ду Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа ларвина хиларх тешар. Вон хӀума шегара даларх, къа ларалуш долу хӀума шегара даларх, гӀалат долу хӀума шегара даларх, Дала иза ларвина хиларх вай тешар цу юкъа догӀуш ду. وكمال أموره وما جاء به. Цуьнан дерриге а гӀуллакхий, цуьнан дерриге а белхий, цо деана долу хӀума а дерриге а кхачамалла долуш хиларх вай тешар а ду иза. Цуьнан хилла долу хьал дерриге а цуьнан дахарехь, цуьнан берриге а болх, цуьнан дерриге а гӀуллакх кхачамалла долуш хилла, совершенный хилла, цо деана долу хӀума ша дерриге а, шариӀат дерг, бусулба дин дерг, массо а хӀума а цо мел деана долу хӀума вайна, иза кхачамалла долуш хила а хилла дан а ду иза. Иштта оцу кепара болу вайн и кхетам хилар, оцу кепара вай и тешар хилар, иза Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъ ду вай лардан дезаш долу, вайца хила дезаш долу. Цуьнан бакъо ю иза, вайца хила езаш йолу. Делан дино вайна тӀедожош долу хӀума ду хӀинца вай дерриге дуьйцуш дерг, цуьнан агӀор вай лардан дезаш долу. ХӀунда аьлча дуьххьара вай ма-аллара, воккхаллин хьакъ лардар важиб долу дела, массо а хенахь а, массо а агӀор а. Ткъа цуьнан бух хӀун бу? ХӀара аят ду иза. Вай жимма хьалха дешна хилла долу. Дала и хӀума динарш бу декъала хилла берш аьлла дийцина долу. И хӀума динарш бу аьлла. Церах дуьххьарлерниг цуьнах тешар дара иза. Цуьнах тешар муха хила деза дийцира вай. Вайна декъала хила лаахь, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъ лардан вайна лаахь, цуьнан возалла, цуьнан лакхалла, цуьнан дикалла адамашна юкъахь иза кхечерал массерал лакха хилла хилар, вайна цуьнан хьакъ лардан лаахь, вайна цуьнан лерам бан лаахь, муха хила деза, цуьнан баххаш муха хила деза дуьйцуш, уггар хьалха дерг а хӀинца вай дийцина долу цуьнах тешар дара. Цуьнах тешар аьлча, иза массо а адамашна даима, массо а заманахь, массо а меттехь долчу массо а адамашна иза ваийтина волу Делан элча хиларх тешар цхьаъ. Пайхамарийн, элчанийн мухӀар дина шел тӀаьхьа и кхин пайхамар воцуш ваийтина хиларх тешар, цо деана долу хӀума дерриге а бакъ долуш, нийса а долуш, билггал долуш хиларх тешар, Дала иза массо а вочу хӀуманах, гӀалат долчух ларвина хиларх тешар, ларвина хиларх тешар, цуьнан дерриге гӀуллакхаш, цуьнан дерриге белхаш кхачамалла долуш, совершенный хилла хиларх тешар, цо деана долу хӀума, массо а хӀума а дерриге кхачамалла долуш, совершенный хиларх тешар. ШолгӀа долу цуьнан хьакъ хӀун ду? Я цуьнан хьакъаш юкъахь бух ларалуш долу хӀума хӀун ду? تعظيم النبي صلى الله عليه وسلم وتوقيره. Иза вазвар а ду, цуьнан лерам бар а ду. Делера къинхетам а, маршалла а хуьлда цунна. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вазвар а, цуьнан лерам бар а, цуьнан сий дар а цуьнан хьакъех ду бусулба наха лело дезаш долу, и лелайча а бен бусулба нах декъала хир боцуш долу, оцу аятехь ма-дарра. وهذا معنى قوله تعالى, и ду и лекха волчу АллахӀа аьлла долчу оцу дешнийн маьӀна, وعزروه аьлла, цуьнан лерам бар боху. Цуьнан лерам бар боху, иза вазвар а ду, цуьнан сий дар а ду, цуьнан лерам бар а ду. صلى الله عليه وسلم. وقد جعلت الآية ذلك شرطا للفلاح. Оцу аято цуьнан лерам бар, и вазвар, цуьнан сий дар, и санна долу кхидолу хӀуманаш санна, цуьнах тешар санна, цунна гӀо дар санна, цо деана долчу Къуръанан тӀаьхьадазар санна, и цуьнан лерам бар, и вазвар, цуьнан сий дар а декъала хиларна билам хӀоттийна ду оцу аято. Декъала хуьлийла дац нагахь санна, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вазвеш вай дацахь, цуьнан лерам беш вай дацахь, цуьнан сий деш вай дацахь. ومقياسا للنجاح. Дуьненахь а, эхартахь а вай кхиаме хиларан барам бина, терза дина а хӀоттийна иза оцу аято. Вай кхиаме хилар, вай успешный хилар, вай декъала хирг хиларан барам бу иза, терза ду иза, вай иза мел вазво, мел лору вай иза, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. وما أكثر ما يقصر المسلمين في هذا. Мел дукха бу-кх тӀаккха, я мел дукха бусулба наха, мел дукха кхачамбацар хилийта-кх, мел дукха эшаме леладо-кх и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вазвар. ومنهم متدينون, царна юкъахь и вазвар кхоччуш, цуьнан лерам бар ца хилийтуш болчарна юкъахь дин лелош ду шаьш бохуш берш а болуш. Динца ду шаьш, дин лелош ду шаьш бохуш берш тӀехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхачам боллуш ваз ца веш, кхачам боллуш цуьнан лерам ца беш, цуьнан сий ца деш берш ма дукха нислуш ду-кх иза тахана. وربما اغتر بعضهم بقوله, лекха волчу АллахӀа аьлла долчу хӀокху дешнех Ӏехалуш хила а тарло цхьаберш. قل إنما أنا بشر مثلكم, ахь ала цаьрга, со шу санна адам ду шуна аьлла. Со шу санна адам ду шуна аьлча, со шух тера, шу санна кхин цхьа а дозалла доцуш, кхин цхьа а лакхалла а йоцуш, кхин цхьа а хьакъ доцуш, кхин цхьа а воккхалла а доцуш долу хӀума ду бохург ма дац иза, со шу санна адам ду бохург. Адам ма адам ду иза. ДаьӀках, дилханах, цӀийх кхоьллина долу Дала, дех-ненах схьадаьлла долу, яа хӀума юуш, кӀадлуш, хьаглуш, мацлуш, иштта долу адам ду иза. Амма дозаллехь, воккхаллехь, кхачамалла бохуш долчу хӀуманна тӀехь кхидолчу адамех тера адам ма дац иза. Оцу массо а хӀуманал даздина дерг иза. Я и дозалла, и лакхалла, и кхачамалла, и массо а хӀума цунна хилийтина долу бахьана хӀун ду? Шайх Нуруддин кхидӀа олуш дерг ду иза: «يوحى إلي». АллахӀа суна тӀе баийтуш хаам бу. Делера суна тӀе догӀуш вахьйу ду бохург ду иза. И вахьйу цунна тӀе даро, иза иштта и пайхамар варо вазвина ву иза. Адам-м ду иза, пайхамар ма ву иза. Пайхамаршна юкъахь уггар везниг ву иза. وهو جهل واضح بمقصود هذه الجملة واقتطاع لها عن بقيتها يوحى إلي. Ткъа оцу дуьххьарлерчу аятах цхьана дакъана тӀе а тевжина, ахь ала цаьрга, со шу санна адам ду шуна, аьлла долчу аятана тӀе а тевжина, иза массо а кхечу адамех тарвина, цуьнан цхьа а лерам ца беш, я цуьнан бан безаш болу лерам ца беш, я иза ваз ца веш, я цуьнан сий ца деш лелар, иза оцу аятан маьӀнех гӀалат кхетар ду, жахӀлалла а ю, цакхетам бу иза, юккъера озийна и аят схьадаккхар ду иза. Я оцу аятах цхьа дакъа схьа а даьккхина, важа дакъа Ӏаддитар а ду иза. ХӀунда аьлча цул тӀаьхьа догӀуш долчохь, уьзза аятехь бохуш долу дела, «يوحى إلي», Дала суна тӀе доссош вахьйу ду аьлла. Дала цунна тӀе вахьйу доссош хилар бохург ду, Дала цунна сий дина хилар, дозалла делла хилар цунна, иза воккхавина хилар, иза адамашна юкъахь къастийна хаьржина хилар ма ду и. ХӀунда аьлча пайхамарш адамашна юкъахь уггар дика адамаш ма хилла. Уггар деза адамаш хилла. Вочу нахана, кхечу нахах цхьатерра болчу нахана, гӀиллакхехь, леларехь, дахарехь, Ӏибадат дарехь, И санна болчу кхечу адамех тера болчу нахана луш ца хилла Дала и пайхамаралла. ХӀунда аьлча и дӀакхачор декхар долу дела церан. ХӀунда аьлча и дӀадовзийта дезаш болу дела уьш. Цаьрца цхьа сакхт делхьара, цаьрца цхьа вон хӀума делхьара, цаьрца цхьа вон агӀо елхьара, наха уьш къобалбийр боцуш хилла дела. وإهمال للعمل بموجبها. Суна тӀе Дала вахьйу доссош ду бохуш долчу оцу аято гойтуш долчу маьӀница Ӏамал яр Ӏаддитар а ду иза, дуьххьарлерчу декъах таса а велла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вазва ма веза ваз ца варрай, цуьнан ба ма беза лерам ца баррай. ХӀунда аьлча хӀокху шолгӀа долчу аято и пайхамар хилар билгалдеш, и адамашна юккъахь уггар везниг хилар билгалдеш, къастийна верг хилар билгалдеш, кхидӀа долчу адамех и тера ца хилар билгалдеш ду. يوحى إلي, оцу шолгӀа долчу декъо. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. Ахьа ала цаьрга, со шу санна адам ду, делахь соьга Дала вахьйу доссош ду. Адам ду иза, вай ма-аллара, дегӀан хӀоттамца. ДегӀан хӀоттамца адам ду иза. ГӀиллакхашкахь кхидӀа долу адамаш санна адам дуй иза тӀаккха? Дозаллехь кхидӀа долу адамаш санна адам дуй иза тӀаккха? Леларехь шен кхидӀа долу адамаш санна адам дуй иза? Вай жимма хьалхо ма дийцира, иза массо а адамашна юкъахь къаьсташ хилла хилар, адамашна юкъахь уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь и хилла хилар Дала цунна делла хилла долу муӀжиза ду бохуш. Цундела бусалба динехь муьлхха хӀуманна тӀехь юккъера барам дика лоруш бу, юккъера барам нийса лоруш бу. Ӏийса-пайхамар керстанаха Делан кӀант ву аьлла хьалавигаре терра, Ӏалайхиссалам, оццул вазвина и хӀума а ца ло вай цунна. Дела Дела вуй хаьа вайна, цо бахкийтина болу пайхамарш, цуьнан лайш буй, пайхамарш буй а хаьа вайна. Делахь кхидӀа долчу адамех уьш тера боций а хаьа вайна. Цундела церан бан безаш болу лерам бо вай. Ваьшна юкъахь дозалла сов долуш болу, Ӏилма дика хууш болу, паччахьаш болу, я кхин болчу нехан, вуьшта нехалла а, вукху адамелла а сов ма бо вай лерам. Цаьрца бала кхачар алсам ма хуьлу вай. А пайхамар, пайхамар ма ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай жимма хьалха кӀеззиг долу хӀума, шадерг дацахь, дийцира-кх вай цунах лаьцна долу хӀума. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вазвар, цуьнан лерам бар массо а бусалба стеган декхар ду иза. И вазвеш бусалба стаг вацахь, цуьнан лерам беш бусалба стаг я бусалба зуда яцахь, декъала хуьлийла дац иза, хӀунда аьлча оцу аятехь важа долу и хӀуманаш санна, и вазвар, цуьнан лерам бар декъала хиларна биллам хӀоттийна ду. Биллам бохург ду, услови хӀоттийна ду. И биллам кхочуш хуьлуш бацахь, декъала хуьлуш вац боху маьӀна ду цуьнан. Дика ду, и вазвар муха хир ду? Вазван веза ма боху вай иза. Сий дан деза а боху вай цуьнан, лерам бан беза а боху вай цуьнан. Цхьаболчара и ваз ца во, кхоччуш боху вай, и нийса дац боху вай. Муха хир ду и вазвар, стенца хир ду и вазвар? Со пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вазвеш ву аьлчахьана, кхидӀа сайна луъург лелайча а хуьлуш дуй и вазвар? Сайна хеттарг ас кхидӀа лелайча а хуьлуш дуй и вазвар? Я маттаца ас и баха а бохуш, важа дӀа долу хӀума сан сайна ма луъу хилча а, сайн дахар дерг, кхидерг хуьлуш дуй и вазвар? И вазварна бусалба дино, шариӀато хӀоттийна шен некъ бу. И буьйцу кхидӀа шайх Нуруддин. وتعظيم النبي صلى الله عليه وسلم يكون في القلب وفي اللسان وفي العمل. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вазвар даг чохь хир ду иза, дагца а хуьлу иза, хила дезаш ду иза, дагца а хила деза иза. Маттаца а хила деза иза, Ӏамалца а хила деза иза, деш долчу гӀуллакхца а хила деза иза. И хӀора а ша-ша доккхуш дуьйцу цо тӀаккха. أما في القلب, даг чохь муха хир ду Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вазвар, дагца дерг муха хир ду аьлча, فاعتقاد كماله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхачамалла долуш хилар тешар ду иза даг чохь дерг. Кхачамалла, совершенный адам и хилла хиларх тешар ду иза. وفضله على جميع الخلق. Дерриге Дела кхолларна тӀехь иза уггар деза адам хилар, уггар везниг и хилар, дерриге Дела кхолларна юкъахь цуьнах тешар а ду иза. Вай тешар даг чохь дерг ду вай, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вазварх лаьцна муха хила деза дуьйцуш. واعتقاد كمال دينه, цуьнан дин, бусалба дин, динул ислам, ислам динна, иза кхачамалла долуш хилар а ду иза, совершенный дин хиларх вай тешар а ду иза, даг чохь вай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вазварх. Вай цуьнан дин кхачамалла долуш хиларх тешаш ца хилча, и вазвар хир дарий иза? Цуьнан динна недостаток йолуш ду вай аьлча, вазвар хир дарий иза? Хир дацара иза, я хуьлийла дацара иза. وأنه صلى الله عليه وسلم معصوم عن المعاصي والمخالفات. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, Дала шена Ӏеса хиларх а, ша бохучунна дуьхьал долу хӀума цуьнгара даларх а, Дала иза ларвина хиларх вай тешар а ду иза. Даг чохь вай тешар. Иза вазварх ду. وأن الكمال كل الكمال في أفعاله وأقواله وأخلاقه وسيرته. Кхачамалла бохуш долу хӀума, совершенство бохуш долу хӀума, уггар доккханиг, уггар лакхарниг, и дерриге а цуьнан, цо лелийна долчу хӀуманашца хилла хиларх вай тешар а ду иза, цуьнан дешнашца хилла хиларх тешар а ду иза, цуьнан гӀиллакхашца хилла хиларх тешар а ду иза, цуьнан дерриге дахарца хилла хиларх тешар а ду иза. Даг чохь долу хӀума ду иза вай дерриге. واعتقاد بطلان كل ما يخالف ذلك. И хӀинца вай дийцина долчу хӀуманна цхьа кӀеззиг делахь дуьхьал догӀуш долу хӀума шадерг харц хиларх вай тешар а ду. Делан Элча, алейхиссалату вассалам, даг чохь вай вазварх. Вай хӀинца дийцина долчун дуьхьал догӀур долу муьлхха хӀума делахь, иза харц хиларх, иза нийса ца хиларх. Цхьа кӀеззиг а Делан Элчан агӀор, алейхиссалату вассалам, шеко хила мега, вон ду аьлла хеташ долу я сакхт ду аьлла хеташ долу хӀума, и цуьнца хилла ца хиларх вай тешар, и бакъ ца хиларх вай тешар, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, вазва ма везза, вазварх ду иза дагца доьзна долчун. وامتلاء القلب بمحبته صلى الله عليه وآله وسلم. Вайн дегнаш иза везарца вай дузар, даг чохь вай иза вазва ма везза вазварх ду. Вай вешан дегнаш иза везарх дузар, иза везарца дузар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. حتى تفوق محبة أي مخلوق سواه ولو أنفسنا. Иза а воцуш, кхидӀа долу Дала кхоьллина долу массо а хӀуманал чӀогӀа иза везаш хиллалц, я иза везаш хуьлучу кепара, массо а кхидӀа долчу хӀуманал чӀогӀа иза везаш хуьлучу кепара, вай вешан дегнаш иза везарх, цуьнгахьа болчу безамца вай дузар, иза вай вазварх ду. И вайн вешан синош уьш делахь а, вайна вешчал чӀогӀа веза везаш ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И бу и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вазвар бохуш долчунна Дала шен динехь хӀоттийна болу некъ дагца доьзна долчу хӀуманна. قال صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тӀаьххьара долчу хӀуманах лаьцна: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Шух цхьа а ийман долуш, кхоччуш ийман долуш хир ма вац со, цунна уггар дукха везаш верг хиллалц. Шен дел-ненал а дукха везаш верг со цунна хиллалц. Шен берел а дукха везаш верг со цунна хиллалц. Дерриге адамел дукха везаш верг со цунна хиллалц, шух цхьа а кхоччуш ийман долуш хир вац, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта дара Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вазвар бохуш дерг дагца а хила деза, маттаца а хила деза, Ӏамалца а хила деза бохучух дагца хила дезаш дерг. وأما تعظيمه صلى الله عليه وسلم في اللسان, маттаца иза вазвар муха хила деза аьлчи, Делера салават-салам хуьлда цунна, فأن نقرن ذكره بما يفيد التوقير والاحترام. Иза хьахочу хенахь цуьнан хьахорца цхьаьна вай цуьнан лерам бар гучудаккхар вешан маттаца. Иза вазвар гучудаккхар вай вешан маттаца. Масал далийчи, шейх Нуруддин ша ма-аллара: وأن يذكر بالصلاة والسلام عليه صلى الله عليه وآله وسلم. Иза хьахочу хенахь, цуьнан цӀе йоккхучу хенахь цунна салават дилларца. Вай салават диллар олу цунах. Делера къинхетам а, маршалла а хуьлда цунна аларца, я صلى الله عليه وسلم аларца, я عليه الصلاة والسلام аларца, я Делера салават-салам хуьлда цунна аларца, я и санна долу, и Дала цунна доьхийла аша аьлла долу хӀума цунна дехарца, цуьнан цӀе йоккхучу хенахь цуьнца цхьаьна и хьахор. Цуьнан лерам беш долу и дешнаш алар, иза вай маттаца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вазварх цхьа дакъа ду иза, я цхьа агӀо ю иза. ونردد على الناس ذكر ما يوجب تعظيمه صلى الله عليه وسلم من فضائله وخصائصه وشمائله وأموره صلى الله عليه وسلم. Маттаца вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вазварх ду вай адамашна юх-юха, юх-юха дуьйцуш дийцар, иза вазвойтуш долу хӀуманаш цуьнан дахарехь, цуьнан леларехь хилла долу, иза вазвойтуш долу дерриге хӀуманаш вай адамашна а, нахана а юх-юха дуьйцуш дийцар, дуккха а дийцар. Тахана вай хӀара дийцаре терра, хӀинца вай хӀара дийцаре терра. Цуьнан дозаллаш дийцар, Дала цунна къаьсттина делла хилла долу хӀуманаш дийцар иза вазвеш. Цуьнан дикаллаш дийцар, цуьнан дерриге гӀуллакхаш дийцар, уьш дийцичи, нехан дегнаш чохь адамашна иза вазвийр волуш, нехан дегнаш чохь иза вазлур волуш, царна иза вазвара бахьана хир долуш. فكلها كمال, и дерриге хӀуманаш, и цуьнан дикаллаш, дозаллаш, Дала цунна делла хилларг, цуьнан дахар, иза дерриге كمال, кхачамалла ду иза, совершенство ю иза. تزداد النفوس بمعرفتها محبة له صلى الله عليه وسلم وإعظاما لمقامه صلى الله عليه وسلم. И вай хӀинца дийцина долу хӀуманаш довзар, нахана вай уьш дуьйцуш довзийтичи, уьш уггар кхачамалла долуш хилар нахана, адамашна девзичи, уьш довзарца адамийн дегнаш чохь иза везар совдолу, صلى الله عليه وسلم. Цуьнан меттиг йоккхалла я иза воккха хилар, я цуьнан дозалла а совдолу церан дегнаш чохь. Иза хьахочу хенахь цуьнца цхьаьна вай цунна салават диллар, иза вазвеш долу хӀума, и вазвеш долу дешнаш вай алар, иза хьахочу хенахь. Адамашна а, нахана а вай цуьнан и ша долу дозаллаш а, и диканаш а дийцар, оцу адамашка и вазвайтархьама. Иза маттаца вай иза вазварх ду. Я маттаца вай иза вазвар оцу кепара хуьлуш ду. وأما تعظيمه صلى الله عليه وسلم في العمل. Вай вешан леларца, Ӏамалца, вешан дахарехь вай леларца а, Ӏамалца а вай деш долчу хӀуманца и вазвар муха хир ду вай аьлчи, فأن نسلك مسلك التكريم لسيرته والاحتفاء بسنته صلى الله عليه وسلم. أو والاحتفاء بسنته صلى الله عليه وسلم. Вай леларца, вай дахарца, я вай Ӏамалца иза вазвар муха хир ду аьлчи, цуьнан дахара лерам беш болу некъ вай лацар. Цуьнан дахар, хӀинца цуьнан дахар вай дуьйцуш хилчи кхузахь, вай еш йолу Ӏамал ма ю хӀара. Цуьнан дахара лерам бар некъ бу вай тӀаккха лоцуш берг. والاحتفاء بسنته, цуьнан суннатца вай бала кхачар. Бала кхачар, цуьнан суннатаца бала кхачар бохург хӀун ду? Цуьнан дахарца лерам хуьлу некъ вай лелор бохург хӀун ду? Цуьнан дахар Ӏаморца, иза дешарца, тӀаккха вай цуьнах масал оьцуш ваьш и лелорца. Поведение вай цуьнан поведение санна хилийтарца. Лелар вай цуьнан лелар санна хилийтарца. Суннат цуьнан бала кхачар вай аьлчи, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан суннат вай лелор ваьш. Суннат ду аьлла долу хӀума, цо дина ду, цо дича дика ду аьлла деана долу хӀума, иза вай ваьш лелор. Ламаз дарца дерг хуьлийла иза, юучуьнца, молчуьнца дерг хуьлийла иза, вижар гӀаттарца дерг хуьлийла иза, марха кхабарца дерг хуьлийла иза. Дахарехь чу-араваларца дерг хуьлийла иза, муьлхха а кхидӀа долчу хӀуманна тӀехь, нахаца лелош йолчу юкъаметтигца доьзна дерг хуьлийла иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат ду, цуьнан суннатера ду, цо лелийна хилла ду аьлла долу хӀума, иза вай лелор, и ду цо цуьнца бала кхачар бохуш долчух лууш дерг. وأحق التعظيم له اتباع سنته صلى الله عليه وسلم. Цундела аьлла цо, уггар бакъдолу иза вазвар, уггар бакъдолу иза вазвар, цуьнан суннатан тӀаьхьавазар ду хьуна, аьлла цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай пайхамар вазво, вай пайхамар лерам бо, вай пайхамар сий до вай бохуш делахь, уггар бакъдолу иза вазвар, цуьнан лерам бар, цуьнан сий дар, иза цуьнан суннатан тӀаьхьавазар ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан суннат лелор ду иза, уггар бакъдерг. Нагахь санна цхьаммо ша иза вазвеш ву ша, и везаш ву ша, иштта ву, вуьшта ву бохуш делахь шен маттаца, амма иза цуьнан суннат лелош вацахь, я цуьнан суннатан дуьхьал долу хӀума и лелош велахь, иза цо дуьйцуш дерг цуьнан леларца цхьаьна догӀуш доций хаийла ду. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, вазвар, Уггар доккха дерг, уггар бакъ дерг, уггар нийса дерг иза цуьнан суннатан тӀехь вазар ду. Цуьнан суннатехь дерг вай ваьш лелор ду иза. Цундела хьахийна иза шайх Нуруддина Ӏамалца доьзна долчу вазварна юкъахь. والتأسي بطريقته صلى الله عليه وسلم. Цуьнан некъаца масал лацар ду иза. Цуьнан некъаца вай некъ лацар ду иза. Уггар бакъ долу иза вазвар. حتى في أمور من العادات аьлла шайх Нуруддин. Ӏадатаца доьзна долчу цхьадолчу хӀуманаш тӀехь а аьлла цо. Цуьнан некъаца некъ лацар, цуьнан суннатаца вай бала кхачар и лелор вай бохучу хенахь хьамма Аллахьан Ӏибадат деш лоруш долу хӀума ма дара иза. Вайна, вай и дичи, вай лелайчи мела хуьлуш долу хӀума ма дара иза, вай дуьйцуш дерг. Ӏадат ларалуш долчу хӀуманна тӀехь, и Ӏибадат ду аьлла доцуш долчу цхьадолчу хӀуманаш тӀехь а хьо цунна тӀехь ваза гӀортар, ахь цуьнан некъаца некъ лацар, иза а тӀехь а, ахь иза вазварх ду хьуна бах, шайх Нуруддин. Тахана вай цунна масал дало гӀоьртичи, керста наха язъеш книгаш ю. «Никогда не сдавайся» аьлла цхьаъ. Дональд Трамп язйина ю, масал вай далийча. Цо шен привычкаш юьйцу цу тӀехь. Шен дахарехь ша юх-юха лелош, лелайна хила долу хӀуманаш дуьйцу цо. Церах коьрта дерг «Никогда не сдавайся» бохург ду. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахарехь иштта хилла йолу привычкаш. «Семь навыков высокоэффективных людей» Стивен Кофи хьенех-минех аьлла книгаш ю язйина. «21 принцип» ю, кхин а ду, важа ду. Тайп-тайпана. Нехан дахарера церан цхьа баккхий болчу наха цара лелайна хилла йолу привычкаш, церан Ӏадаташ, цара деш хилла долу хӀуманаш шадерг дуьйцуш, уьш тӀаккха адамашна пайденна хилар, уьш дика хилар дуьйцуш ду-кх иза. Уьзза маьӀна долуш ду кхузахь. Шайх, уьзза маьӀна дан йиш йолуш ду кхузахь шайх Нуруддин бохург а. Ӏадатаца доьзна долчу хӀуманаш тӀехь а, привычкашца доьзна долчу хӀуманаш тӀехь а, цунна тӀехь ваза хьажа хьо бах цо, хӀунда аьлча, لأن عادات أهل الكمال أكمل عادات الرجال. ХӀунда аьлча кхачамаллин охӀла болчу нехан Ӏадаташ, церан привычкаш, уьш уггар еза, уггар лакхара, уггар кхачамалла долуш йолу привычкаш ю хьуна уьш бах цо. Уггар кхачамалла долуш долу Ӏадаташ ду хьуна уьш бах цо. Яра бохург дац, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шина лерга дуьмеш тӀе кхаччалц месаш хиллера аьлчи, Ӏибадат долу хӀума ма дац месаш йитар, месаш ехийтар. Я дӀаяшар а дац, корта башар Ӏибадат долу хӀума дац, хьаьж дечу хенахь я Ӏумрат дечу хенахь бен. Корта башар, я месаш ларгар, я месаш яцар. Иштта магийна долчу хӀуманех ду иза. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, окху тӀе кхаччалц месаш хиллера аьлча, хьо вехаш, хьо хӀоьттина, хьо Ӏаш волчу меттехь, цу махкахь еха месаш лелош яцахь, я адамашна иза тамашийна хеташ дацахь, ахь и лело деза бохург дац иза маьӀна цуьнан. И маьӀна цуьнан, вай туьдуш долу цуьнан маьӀна хӀун ду? И вай хӀинца ма-аллара, хьенехера привычкаш я, минехера привычкаш я, тайп-тайпана тахана язйина, ешча пайден долуш, и книгаш вай хьахайча, и вон ду бохург дац иза. Уьш ешар пайден ду, и нах бовзар, нах лелош долу хӀума хаар, цунах шена пайда эцар пайден хӀума ду иза. Делахь цунах терра долу, оцу кепара долу Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар Ӏамор дуй, и ду вай хӀинца. Кхузахь шайх Нуруддина ала гӀерташ ду аьлла хеташ дерг, цуьнца вай маьӀна деш дерг, цуьнца вай туьдуш дерг иза. ХӀинца вай дийцина дерг пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъаш дуьйцуш дара вай, цуьнан бакъонаш юьйцуш дара вай. Цуьнан ларъе езаш йолу, вай ларъе езаш йолу бакъонаш юьйцуш дара вай, аятехь яьхкина йолу коьрта бакъонаш, баххаш ларалуш йолу бакъонаш юьйцуш дара вай. Дуьххьара цуьнах тешар дийцира вай, шолгӀа иза вазвар дийцира вай. ТӀаккха и вазвар аьлча, со и вазвеш ву аьлчхьана, шен луъучу кепара кхидӀа и лелчи, шен луъург, шена хетарг, моьттарг цо лелайчи, вазвар бохург хуьлуш ца хилар, цуьнан шен некъ хилар, и вазвар дагца хуьлий, маттаца хуьлий, еш йолчу Ӏамалца хуьлий дийцира вай. КхидӀа кхоалгӀа хьакъ ду шайх Нуруддина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцуш, оцу аятехь деана долу. نصر النبي صلى الله عليه وسلم. Оцу аятехь муха ду, цуьнах теша а тешна, тӀаккха цуьнан лерам бина, тӀаккха цунна гӀо а дина, тӀаккха цунна делла долчу я цунна тӀе доссийна долчу нуьрах тешна хиларш, я нуьран тӀехь баьзна хиларш, уьш бу и декъала хиларш аьлчи, тешар дийцира вай, цуьнан сий дар, цуьнан лерам бар, иза вазвар дийцира вай. ХӀинца дерг пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо дар ду. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан лардан дезаш долу хьакъ ду иза цунна гӀо дар. Тахана муха хир ду и цунна гӀо дар? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь воцучу хенахь, вайна юкъахь и воцучу хенахь, цунна гӀо дар муха хир ду тахана? وذلك بموالاة من والاه, цуьнца доттагӀалла, цуьнца гергарло лелош долчуьнца доттагӀалла лелоррай, гергарло лелоррай ду иза. ومعاداة من عاداه, цуьнца мостагӀалла лелочуьнца мостагӀалла лелор а ду иза. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана вайна юкъахь и ца хилчи, вай цунна лардан дезаш долчу хьакъех хьакъ ду, бакъонех, цуьнан бакъонех цхьа бакъо ю, цуьнца дика волчуьнца дика хилар, цуьнца вон волчуьнца вон хилар. Тахана цуьнца гергарло лелош волчуьнца гергарло лелор, цуьнца мостагӀалла лелош волчуьнца мостагӀалла лелор. Цунах лаьцна вон дош олуш волчуьнца мостагӀалла лелор, хӀунда аьлча цуьнца мостагӀалла лелош ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. وإحياء طريقته وسنته. Цунна вай тахана гӀо дарх ду, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан некъ вай денбар, цуьнан суннат вай дендар. Цуьнан некъ, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ нагахь санна адамашна юкъера гӀелбелла белахь, дӀабаьлла белахь, бевзаш бацахь, и денбар вай. Цуьнан суннат дӀадаьлла делахь, и лелош дацахь, иза гӀелделла делахь, и суннат вай дендар. Оцу адамашна юкъахь, оцу меттехь иза пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо дарх ду. وإنفاق المال لأجلها وبيان حقيتها. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ а, и цуьнан суннат а бакъ хилар довзийтар цунна гӀо дар ду. وإنفاق المال لأجلها. И довзийтарехь, цуьнан некъан, цуьнан некъа дуьхьа, цуьнан суннат дуьхьа, и довзийтар дуьхьа, и дендар дуьхьа вай ахча далар я даьхний дайар цу гӀуллакх дуьхьа, цу некъахьа, иза пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо дарх ду. Вай цунна лардан дезаш долчу хьакъеха хьакъ ду иза, цуьнан бакъо ю иза. ودفع الأباطيل عنها, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан дуьхьал дуьйцуш йолу харцонаш, цунна тӀекхуллуш йолу харцонаш вай юхатохар, уьш харц хилар вай билгалдар, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лардан дезаш долчу хьакъеха долу цуьнан бакъонех йолу бакъо цунна гӀо дарна юкъадогӀуш ду. Иза тера ду, масала, тахана цхьацца марказаш кхоллар, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат Ӏама а деш, иза талла а толлуш, цунна тӀекхоьллина долу хӀуманаш уьш гӀалат хилар билгал а деш, цуьнан суннат дендеш, цунах лаьцна жайнаш язъеш, уьш нахана юкъахь даржа а деш, цунах лаьцна фильмаш йохуш, массо а кепара иштта къахьоьгуш, дуьнен тӀехь тахана бусулба нах кхоьллина йолу тайп-тайпана меттехь йолу и центраш эр ду-кх вай. Иштта и таллам беш йолуй, и вовзуьйтуш йолуй, цуьнан суннат дендеш йолуй, цунна цхьа вон хӀума олуш я цунна тӀе кхуллуш хила долу хӀуманаш, и духатухуш, церах лаьцна Ӏамош уьш дуьйцуш йолу и центраш хӀинца шейх Нуруддина хьахийна долчу хӀуманна юкъадогӀуш ду иза, и хӀума ду иза. Кхин а пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, вай тахана гӀо дарх ду: وقتال أعدائه الماردين. Цуьнан мостагӀашца вай тӀом бар. Цунна дуьхьал бевлла. Цо диъна долчунна дуьхьал бевлла. Цунна новкъарло еш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мостагӀашца тӀом бар вай, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана гӀо дарх ду. وجهاد الكافرين العادين. Зуламца тӀелетарш деш болчу керста нахаца, я оцу керста нахана дуьхьал гӀазот дар а пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо дарх ду. بالنفس والمال واللسان. Дечо и гӀазот ша шен дегӀаца дойла цо иза, я даьхница дойла цо иза, я олуш долчу дашца дойла цо иза. Оцу зулам деш болчу оцу керста нахана дуьхьал. Дашца а хила йиш ю иза, даьхница а хила йиш ю иза, ша шен дегӀаца а, шен сица а хила йиш ю иза. Бусулба нахана зуламе бевлла болчу керста нахаца а гӀазот дар ду иза, цаьрца тӀом бар ду иза, хуьлийла иза дегӀаца, я даьхница, я дашца. ДоьалгӀа хьакъ, йоьалгӀа бакъо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ларъян езаш йолу. Иза Къуръан тӀехь, оцу аятехь Дала аьлла долу, Къуръан тӀехь вазар ду иза. واتبعوا النور الذي أنزل معه. Цуьнца доссийна долу, я цунна тӀе доссийна долчу серлонна, я нурана тӀаьхьавазар, я тӀаьхьабаьзнарш аьлла ду-кх иза оцу аятехь. اتباع القرآن аьлла цунна шейх Нуруддина, وهو النور الذي أنزل معه, иза цунна тӀе доссийна долу нур ду иза, и Къуръан. Оцу Къуръанан тӀаьхьадазарца хуьлуш ду вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъонех бакъо ларъяр. Я и Къуръан вай тӀаьхьадазар, Къуръан тӀаьхьадазар бохург ду, Къуръан тӀехь долчуьнца вай Ӏамал яр. Къуръан тӀехь долчуьнца, Дала Къуръан тӀехь хьехийна долчуьнца вай Ӏамал яр, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъонех цхьа бакъо ю. Цуьнан хьакъех цхьа хьакъ ду иза. Дала Къуръан тӀехь ша ма-аллара. والسنة. Суннатан тӀаьхьадазар Къуръанан тӀаьхьадазар санна ду. وكذلك السنة эр ду вай. Суннатан тӀаьхьадазар а Къуръанан тӀаьхьадазар санна ду, хӀунда аьлча لأن ذلك واجب. ХӀунда аьлча суннатан тӀаьхьадазар ваджиб долу дела. Къуръан тӀаьхьадазар санна, суннатан тӀаьхьадазар ваджиб долу дела. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъонех цхьа бакъо ю иза, иза вазвар некъех цхьа некъ хиларе терра, Къуръан тӀехь долчуьнца вай Ӏамал яр, цуьнан суннатехь долчуьнца вай Ӏамал яр. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь долчуьнца Ӏамал яр. Къуръанца Ӏамал яр ма хаьа вайн, Делан дош долу дела, Дала даийтина долу дела иза. Ткъа суннатаца Ӏамал яр ваджиб хилар мичара девза вайн, муха хаьа вайн иза аьлчи, بأنه رسول الله, хӀунда аьлча иза Делан элча волу дела. АллахӀа элча иза волу дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأن القرآن كلام الله. Ткъа Къуръан Делан къамел долу дела. Дала даийтина долу Делан къамел, Делан дош долу дела. وقد أمرا باتباع السنة. Ткъа цаьршимма шиммо а, Къуръана а, Делан къамел долчу Къуръано а, Делан элча волчу Мухьаммада а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьршинна шиммо а амр дина, тӀедожийна долу дела, суннатан тӀаьхьадазар, суннатехь дерг лелор. فلا فلاح لمن أنكرها, суннат духатоьхначунна декъала хилар дан а дац цунна. Суннат тӀехь ваза лууш воцучунна, суннат къобалдеш воцучунна, цхьа Къуръан тоьар ду аьлчи, я и суннат хьашт дац, я иза тешалла а дац, я иза бух бац, я иза лело оьшуш дац аьлчи, декъала хилар дац иштта волчунна. Суннатан инкарло еш волчунна. بل لا فلاح إلا بوفاء حقوقه صلى الله عليه وسلم كلها. И цхьа суннат духатохар бохуш дерг дуьйцур дацара вай, и Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дерриге хьакъаш кхочушдеш, и ерриге бакъонаш ларъеш хилча а бен ма, декъала хилар дан а дац иза. Декъала хуьлийла а дац адам. وهذه أصولها قد عرفتها. И цуьнан хьакъаша, цуьнан бакъонаша, церан баххаш ду хьуна хӀорш, хӀорш довза а девзий хьуна хӀинца боху шайх Нуруддин. Ша дийций хьуна церан баххаш, и диъ хӀума дара иза, и бух, аьлла долу Къуръан тӀехь деана долу. فاستمسك بها, церах тасалойла хьо. Цаьрца возийла хьо, уьш схьалоцийла ахь, и диъ хӀума. Аьлла, оцу дешнашца дӀадерзадо шайх Нуруддина хӀара Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъ лардар, цуьнан хьакъ доккха хилар, цуьнан бакъонаш ларъяр дуьйцуш хила долу дакъа. ХӀокхул тӀаьхьа догӀуш дерг жайна дерзош йогӀуш йолу чаккхе ю, Дала мукъалахь, цуьнца жайна чекхдаккха дӀадерза хьовсур ду вай.